Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, qhov no kuv los ua ib qho video đăng rau hauv kuv tus Facebook thiab kuv tus YouTube na, piav rau sawv daws tias thaum lub hauv xyoo no vim kuv niam ib yam li nws ho tso kuv txiv thiab peb cov tub nyab ntxhais vauv tso tseg lawm. Li ntawd zaum no hauv kuv txiv lub tsev ces muaj kuv ib tug muam ntxawm ib tug kwv ntxawg nrog kuv txiv nyob thiab ob tug nyuam xeeb ntxwv. Tias vim kuv tus kwv no los nws kuj tseem mus nyiav vuj lawm tsis tau tau los, ho kuv tus muam los nws kuj mus muaj hauj lwm lawm, mus ua hauj lwm thiab ces tshuav kuv txiv thiab ob tug nyuam xeeb ntxwv xwb, ho kuv txiv ces kuj muaj tub nyab coob coob thiab, peb ob peb leeg thiab sis peb faib nyias nyob nyias ib yig tag lawm. Li ntawd ces kuv thiaj tias muab tshaj tawm qhov video no rau kwv tij neej tsa tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws huv. Yog tus twg ib yam li nyob tau mas kuv yuav ntiav ib tug neeg tuaj nyob dawb dawb na, tuaj nyob noj pw noj li hais xwb. Tab sis ho tuaj nrog kuv txiv lawv tham pem kom kuv txiv zoo siab es nyob ib yam li hauv lub vaj lub tsev li hais xwb, kom lub hnub nyoog tsis txhob ntev ntev xwb. Yog tus twg ho nyob tau tiag tiag ces hu rau kuv, kuv tus xov tooj es kuv muab hais rau sawv daws paub. Tus xov tooj ces yog 0364221595, 0364221595 na, hu tuaj rau kuv. Tsuas yog tus neeg tuaj no ces ib yam li tsis hais poj niam tsis hais txiv neej, poj niam txiv neej no kuj yeej yog ua si. Tab kuv hais no tsuas yog ib tug neeg kom siab ntev ne, txawj txawj hais lus txawj piav pem, tsis txhob hais lus loj loj yau lossis tsis txhob tuaj nyob ib tug niag dub txig cuag qws npuj tawg yog koj mas kuv tsis yuav. Yuav tus kom nws kheev kheev hais lus ne, yog hais lus ho hais sib zog, kom txawj txawj tham pem ne, tej tuaj nrog kuv txiv nyob xwb. Tus twg tuaj lub no ces ris tsho tej kuv yug huv si os, kuv ib ce ris tsho npaum li cas nyiaj no los tsuav nws taw tes rau ces kuv mam li mus them rau, kuv yuav li ob ce txog peb ce rau nws hnav. Kom zaum mov noj tej ces yeej tuaj nrog kuv txiv lawv noj xwb na. Kuv txiv nws kuj no muaj hnub nyoog sis mas ib txwm nws yeej tsis muaj mob ces nws yeej ib tug neeg yeej tseem khov kho ua tau noj tau haus huv thiab. Tab yog muaj peb cov tub nyab coob coob lawm es peb tsis kheev mus liaj mus teb, nws nyob hauv tsev nkaus nkaus xwb. Li ntawd xwb, noj no los lawv yeej yug ib hnub peb pluag na. Ib hnub peb pluag ho ib yam li ho zoo siab noj qab los noj, ho xav noj ib hnub no plaub pluag txog tsib pluag tej hnub no kuj yeej tau tag nrho huv na. Ib yam li muaj kwv tij phooj ywg tej tuaj tsham tuaj noj tuaj haus ces noj tsawg pluag los nws yuav tsis ua cas. Ho hais kiag rau qhov noj qhov haus ces nyob li 10 pluag ntawd ces yim pluag mas yeej muaj nqaij tag nrho na, tshuav ob pluag tej tsis muaj xwb, ntse tej tsis muaj xwb. Kuv txiv lawv mas lawv yeej noj kam li ntawd noj ib txwm li xwb thiab. Kuj txom txom nyem sis lawv yeej noj li ntawd xwb, piav rau sawv daws li ntawd. Tus twg hais tias ho nyob tau tiag tiag ces ho tuaj nyob na. Ib yam li peb Hmoob na yom, yog ib nyuag mus ua hauj lwm ces ho tias sab sab no sis mas ib txhia mas nyob tsis tau thiab. Peb cov tub tub nkeeg no tsis kav, yog ho kom yus tuaj nyob qhuav qhuav li koj xwb ces ho txawm diam taub hau lauj, txawm muaj taub hau tes tua ces yus ho nyob tsis tau thiab. Yog peb ces muaj hauj lwm tau taug kev lauj, li ub li no thiab ces kuj nrog tsis tau cov laus tham pem ib chim thiab li mas tej tias yuav ntiav ib tug neeg no ne, mas tsis hais tias poj niam los hais tias txiv neej ne, poj niam txiv neej los kuj tau tag nrho ne. Tus twg tuaj los kuj tau, yog txaus siab tuaj nyob no tuaj nrog kuv txiv lawv tham pem li ntawd los kuj tau ne. Ho kuj tshaj tawm rau ib tsoom phooj ywg cov ib yam li raug kev txom nyem los kuj yog ib tug ho tso ib tug tseg lawm nyob li txoj hmoov tsis sib hum, ib tug ho nrauj ib tug, niam no, tej niam no tsis muaj txiv, lossis tej txiv ho txoj hmoov tsis zoo, tej txiv ho muab tso tseg no los ho yuav los yuav ua kuv niam ua peb niam los yuav kuv txiv no los kuj yeej tau tag nrho na, peb yeej tos txais si na. Piav li rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv tseem muab kuv txiv tus xov tooj tso rau hauv, cov yog yuav nrog kuv txiv tham pem mas nej hu rau kuv txiv, kuv mas kuv tsis muaj sij hawm nrog nej tham ntau, ho tham qhov ntawm tus neeg kuv ntiav no mas hu rau kuv tau, ho tias nej ho hu rau ntawm qhov no ib yam li kev txij kev nkawm, sib nrhiav tu hmab txuas hmab tu hlua txuas hlua no ces nej ho hu rau kuv txiv, hu rau kuv txiv yog nej sib txaus siab no ces tsuas yog ib tug neeg tsis yog neeg plaub neeg ntug, tus neeg dawb neeg huv lawm tiag tiag ces peb yeej tos txais hu na. Ces kuv mam li kom kuv txiv tuaj mus ntsib kiag nej na, piav li rau sawv daws xwb os. Nyob zoo sawv daws, kuv lo lus ces kuv hais los xaus li no nawb.